Pasang suruik itu biaso, nan asin aia lauik indak ka barubah. Hadapi badainyo, jan rubah tapian nan ka dituju. Bukak kulik tampak isi, masak jo busuak jaleh pulo. Bialah luruih disisiahkan, daripado bengkok ditagakkan. Diuji sabalun dipuji, dirandahkan sabalun ditinggikan. Kareh basi dimakan karek, kareh batu ka jadi dabu, kareh kayu ka lapuak juo. Bak kato urang, kalau ayah tiado, bako ilang. Kalau mandeh nan tiado, anak baserak. Katiko kaki tasanduang, muluik mangaduah, mato manangih. Cukuik badan sorang nan marasokan, urang lain jan sampai tahu. Runtuah, tapi tetap tumbuah. Luko, tapi tetap galak. Hancua, tapi tetap bersyukur. Rancak bana umpan di tangan, usah mamanciang di tabek urang. Boneh bana baniah dek awak, usah batanam di sawah urang. Asa pariok lai tagok, bara bana erengnyo tungku, nan nasi indak ka baserak. Dek pandai baminyak aia, bakilek juo tampak dek urang. Di galanggang galak, di nan langang manangih. Ayam indak mungkin tabang bak cando alang. Sadangkan kuciang rumahan indak ka bisa hiduik cando singo dalam rimbo. Lakukan apo nan kito suko, tapi jan mambuek urang lain taluko.